Velkomin í að vestan. Í kvöld ætlum við að fara með ykkur í heimsókn að Öxl í Snæfellsbæ. Við kíkjum í Grundarfjörðin á hjónaklúbin þar og heyrum söguna á bakvið hann. Narviðarstofa í Stykkishólmi er þekkt fyrir frábæra veitingar og við urðum að kíkja þangað. Svo endum við í Borgarnesi á sýningu sem heitir Börn í 100 ár. Bærinn Öxl í Breiðuvík fékk nýverið nýja eigendur, nokkra lífskúnstera sem lengi hafði dreymt að byggja sér bæ í sveit. Draumurinn var loks að veruleika, ekki bara fyrir þau, heldur taka þau vel á móti gestum og gangandi. Við fengum góðar móttökur frá mönnum og dýrum þegar okkur bara garði. Eruð þið til hamingju með að vera fluttir hérna á Snæfellsnesi? Takk. Hvað eruð þið hérna, hverjir standa á bakvið hérna Öxl? Finnst þú hann ekki gott? Má ég gefa honum? Já, gjör svo vel. Það eru við Ásgeir Jóel Jakobsson og Þrúður Arna Fríum og Guðni Þorberg Svavarsson og ég, Egill Örn. Og hvaðan komið? Við erum víða dreifð úr bænum, ég er á Hafnarfirði, Guðni er frá Selfossi og Þrúður og Ásgeir eru úr bænum, Reykjavík. Hvert eru þið að fara? Hvernig stendur á því að þið eru búin að taka okkur upp og kaupa jörð? Okkur langaði alltaf bara að búa í sveit. Jörðu var kannski svona draumúrar en allavega eignast einhvern skika til þess að komast í burtu frá skarkalunum og geta verið með einhverja svona okkar eigin stefnu bara það hvernig við getum lifa lífinu og án þess að vera alltaf að vinna annarra manna draumum, að geta verið að vinna í okkar eigin draumi. Það er kannski svona, við erum öll búin að hafa þessa pælingu í mörg ár, í sikkur lagi og svo erum við þarna á hugleiðsluhelgi. Þar hittust við Ásgeir og Guðni og vorum eitthvað að tala um svona þessa sömu drauma og ákveðum bara að við myndum örugglega mynda gott heimi til þess að fara í eitthvað svona verkefni og fórum að leita. Og að má segja að þetta hafi verið eins og barn í fæðingu því að 9 mánuðum setna þá er hérna þá erum við búin að kaupa jörð og... Og þið myndið gott heimi því að það er smiður og hérna rafvirki og hvað byggingateknifræðingur og nuddari og kennari erum Þrúður. Þetta er hérna góð samsetning að mikli uppbyggingu. Já. En þið ætlaði eins að keyra á hérna heilsu ferðaþjónustu ekki og veit að... Já, maður þarf víst að vinna fyrir matnum sínum og öðru tilherandi, þannig að hérna... Ekki bara njóta þessa... Hvað hérna, er allir svona heilsusamlegir? Já, hann er næstu því vegan. Hann er vegan í millimál. Já. Svo fær hann hundamatni sinn. En það er hérna, við erum mis heilsusamlegir hérna, en hérna ég held að við sem öll að stefna á það að vera eins heilsusamlegir og við getum og hugmyndafræðilega sé þá viljum við að þessi staður sé óhefbundin bóndabyr í þeim skilningi að við ætlum ekki að vera að rækta hérna dýr til manneldis. Þannig að... Þið þekki söguna hérna bakvið, það ekki? Jú. Eru það bætt upp fyrir hérna Axlarbjörn og hans, afgreiðslu? Já, bæta upp eða halda áfram þar sem hann byrjaði með. Hann var fyrsti ferðaþjónustu bóndi á Íslandi, segja sumir. En fólk kannski... Mattaði hérna, svona aðeins þjónustu lundina kannski? Já, fólk fekk fleiri gistinætur heldur en það borgaði fyrir. Ég heyrði eitthvað að tala um hvað gufubað og svett og eitthvað á það. Já, okkur langar að vera með eitthvað svona andlega iðkunina. Bæði, náttúrulega gufubaði kannski meira hugsað svona í millitímum þar sem að við getum svona... teki stund á milli stríða og slappa þess af með kannski gestunum okkar. En svetti er meira að hugsa kannski fyrir fólk sem er að koma hérna gaggert í því að leita inn á við. Og þá að koma hingað í einhvers konar andlega næringu.
Er þetta góður staður? Við nöppuðum þér áðan í miðju jóka. Já. Er þetta góður staður hérna? Já. Til að hlaða batterín? Já, ef að maður þannig stemdur, þá er þetta einstaklega góður staður til þess. Mm. En á móti líka kannski, ef maður ekki vel stemdur, þá er einhvern veginn orkan hérna þannig að hún bara magnifæjar það sem að fyrir er. Já. Þannig að, jú, það er auðvelt að vera í sambandi við sjálfa sig hérna. Núna erum við með gistingu fyrir 10 manns þarna inni hjá okkur og hérna hugmyndin er að stækka það og vonandi ná að tvöfalda það fyrir næsta sumar en þetta er náttúrulega bara allt eftir já, hvernig vindarnir snúast í kringum okkur. Já, já. Maður er bara svona eins og lauf í vindunum og reynir bara að fylgja með. Ætlið það að vera opið allt árið? Já, það er stefnan. Já. Svo bara eins og ég sagði, sko, að maður ræður engu um þetta ef að bókar enginn hjá okkur, þá náttúrulega gerum við lítið í því. Já. Þannig að, og ég held að það sé kannski bara svona viðhorfið sem höfum minna að haga bara seglum eftir vindum og bara taka því sem kemur til manns jafnóðum. Þannig að, já. Þannig að þið haldið ótröður áfram, en er þetta búið rétt líka að gera því saman? Jú, við opnuðum bara núna í ágúst eftir að við erum búin að taka allt í gegn hérna. Já, já. Og það er búið að vera, já, nánast fullt í okkur húsið síðan það. Þannig að við vonum framar. Duglegt og drífandi fólk er hverju bæjarfélagi nauðsynlegt og þrátt fyrir að ferðatími frá Grundarfirði til Reykjavíkur hafi styst úr 12 tímum í 2 tíma stendur félagslífið enn sterkt. Hjónaklúburinn sem unglingandi Móses og Dóra stofnuðu þegar þau fluttu vestur þá 15 og 17 ára gömul er ennþá starfandi og hefur haldið þorrablót hvert ár síðan. Hvað hérna, mér langar svolítið að heyra söguna ykkar þegar komið hérna í Grundarfjörð, flytið unglinga vestur og stofnið þennan magnaða hjónaklúb Eyrarsveitar. Má ég aðeins heyra hvernig hérna tíðarandinn var, hvernig akkur komið þið vestur og hérna, hvernig tíðarandinn var þegar þið komið? Nú, hann fikk vinna á bát, það var nú, hann vildi vera á sjónum og þá flutti ég með hingað, hann er ættar hérna, svoleiðis, og var svo heppin að þarna, föðurbróður hans réðan til sína bát og hann átti stóra fjölskyldu og eiginkonu. Ég fékk þar sko tengingu við fólki sem bjó hér og það reyndist mér eiginlega eins og bara foreldrar mínir. Ég gat alltaf leita til þeirra því að ég var mjög græn og blaut og bakvegur eins og sagt er sko. Þú kemur hérna á Vesturbænum og þú Reykjavík hérna, svona ung hérna og hvenær stofnið þið síðan hérna hjónaklúbinn? Já, það sko, við stofnum hann 65 í 27. október síðan ég gestabókinni minni. Það var svona farið lengi að það gera eitthvað meira og maður var að heyra þorrablótum annars stað, sko. Og það hafði ekki tíðkast hér. Og það svona ítti við okkur þannig að ég hófaði saman svona nokkrum vinum og kunningjum og það var formulegu fundur heima, við erum búin að byggja hérna á hlíða við 3. Allgar að voru höndum og svoleiðis eins og það var. Og þar komu 20 manns og svo var haldið opið sko stofnfélagi fleiri. Já. Þannig það var kosið þar í stjórn og ég var formaður þá og svo var ég með 2 með mér sko sem ritar og gjaldkera. En við vorum ekki mjög formlega í félagsstörunum og ekki með þeim svo mikið sko en þetta gekk allt saman og það var ákveðið að drífi því að kjósa fólk í Þorrablótsnefnd og hafa Þorrablót á Þorranum árinu eftir. Já. Og það tókst mjög vel. Við tókum þá þetta með svið og hérna vorum bara einhverjum bílskur og það síða já. Og hérna, en ég man ekki hvar við fengum. Já, þið tókum sjálf. Við tókum sjálf það sem við gaf, sviðin. Já, og svo voru þið þrelin, sko, hún ægilega vinna við það. Já. Og svo við í gamla dag voru pottar sem voru svo í þvottur. Það var meist að þeir rafa eða þá bara ekki. Og það var svoðið í svoleiðis. Í svoleiðis, í þvottavél. Já, já, svona. Já, það má ég að segja það. Já, nei, það var suðupottur, allir spes. Þvottapottur. Já, suðupottur, já. Og
Og þetta við fengum bara inn í eða fólk fór nota þvottahúsi og eitthvað sem hefði bara skásta aðstæðina. Svo var mest vinna við það, sko, svo var keyptur súrmatur. Við þurftum nú ekki að gera hann, en það kom alltaf heilu stykkjum og svona. Svo var sko vinnan það að við erum þarna þegar þetta skeið þá samkomus ekki búið að stækka það. Og alltaf kom læknir einu sinni viku held í munir rétt og stykki svo með héraðslæknir til þess að fólk geti hitt á hann og spjalla og og hann var á efri hæðinni, salurinn var niðri og þetta var steinstigi í boga upp svona, hún ekki gott fyrir sjúklinga að komast upp og falla fólk. En þetta var nú látið duga og þar var maður allar matinn upp til að skera niður í tró og annað og svo var aftur farið með niður hennar steinstiga inn í sal til að bera borð, þannig að aðstöðna voru nú ekki alveg upp á besta en maður þekkti ekkert annars og þetta slapp alveg. Og hvað voru margir á fyrsta Þorrablóti? Ég held að hann nú verið svona 78 manns, ég hef ekki tölur en það var fullt úr svo og mjög vel látið því þetta fyrsta skipti. Það var nú ekki það stórt húsins búið að það var fullt. Það var greiðilega vel tekið í þennan félagskapsfélags. Já, og svo vorum við að hafa svona spilakvöld svona og svo áramótaböll reyndum við líka og vorum með. Og svo hefur við bara þetta undið upp á sig, því nú komið, ég held sig ekki 240-50 manns í klubnum í dag. Og gaman aði líka að segja frá það hefur skapað svo hefð að það er alltaf auglýst fyrirfram til að fara að selja miðan á Þorrablótið. Fólk veit sko það er búið að kjósa nefndina ára nú undan. Og það er nokkurn minn vita hvernig þetta er að vera og líka að því hefur, þetta myndast að því að salurinn sko er, eða plássið er ekki nógu stórt, þannig að það selst alltaf upp. Já, og fyrstu koma, fyrstu fá eins og satt að alltaf auðlýsingunni. Og það er farið að fara út í það svona bæði grín og alvöru. Það mætti að fólk hefur mætt með hjólýsi sitt og beðið því til þess að vera fyrsta húnin. Til að ná miður á blótið. Já, að hurða húnin hjá viðkomandi því að Þorrablótið eða stjórnin hefur selt miðana sko. Já, heima hjá sér. Já. Þú átt vona því að hitta fólki tjaldi fyrir utan. Já, þess að já, og þá er voða fjör og gaman sko og ég vil haft eitthvað til að ylja sig við og sungið og spjalla. Og þetta, og svo er veitt velun sko, hurða hún. Það var sá sem var fyrstur á húnin. Getur hversu með gengur? Já, já, því að veit ekki alveg nákvæmlega hvernig það er sko, en það er meða við einstakla, það var meða við einstaklinga á vissum aldri sko, ekki, það er tvítur, allir sem var konir yfir tvítur, en fyrst var þetta bara lokað sko. Já. Meða við hjón, sem var bara að sjá að það gekk ekki upp því það var þá nokkuð einstaklingu eldri, eða svona fólki á miðum aldri. Og svo líka var verið að óttast að sko ef unglingarnir kæmi, það mætti ekki vera það ónd að sko það þyrfti að vera svona einhver takmörk. Já. En svo held ég þetta sé svona orðið óskup bara eðlilegt gangur ásveg. Frjálslegt. Já, já, og engin ástæða til. Já, þannig að hjónaklúburinn er ekki bara fyrir hjón lengur. Nei, einstaklinga bara, já. Hjónin Steina og Sæþór taka hlutina mjög langt þegar kemur að bjóða upp á topp hráefni úr héraði. Við hittum fjölskylduna á Narfeyjarstofu í Stykkishólmi og fengum að heyra hvað drífur þau áfram. Þannig er að vera nemi foreldra sinna. Já. Húpa! Nei, ást, það er alveg, veist, ég veit ekki, það er krefjandi, en mér finnst það mjög gaman. Ég, veist, bara við það að heyra hvernig hann talar matinn og við þess bara vinna við þetta, það er mikil ástríð og maður vill læra á svona fólki. Þið eru svo sannarlega fjölskyldurekin veitingastæður hérna í Stykkishólmi, hjarta Stykkishólms. Það sem gerir ykkur svolítið sérstök fyrir utan að vera með son ykkar nemann í eldhúsinu er hérna, er þetta mikla áhersla á hráefni og héraði. Hvað akkur? Það bara raun og veru, má segja, bara ástríða okkar fyrir svæðin okkar, Breiðafjörðinu. Breiðafjörðurinn er oft verið sagt bara matarkista Íslands. Það er engin lýgi, þetta er bara, það er algjör tók ráðin sem kemur svo aðeim og svo eftir við tókum þessi ákvörðin að vera með lambakjöti líka svo aðeim þá svona eiginlega bara, þá vorum við komin eins langt eins og við mögulega gátum. Við veslum fisk hérna af vinnslónum eða á markanum, bláskilin, hörpuskilin, þetta er fyrir gúrmi matur, það er bara alveg æðislegt. Við vinnum alltaf okkur kjöt sjálf. Tökum allt inn í heilum skrokkum, vinnum allt frá grunni. Og kaupið að bændum hérna? Við kaupum bændum hérna. Já. Það er hérna allt okkur kjöt til þeim sem við erum í dag. Já. Og erum að klára hana á haustmánuðum. Er frá Bersiseri í Eyrarsveit. Já.
þar vorum við sjálf með litla ræktun ásamt mái okkar, mái eða bróðursteinu og Henni Bjarnason. Og þannig að þið voru sjálf með kindur? Já, við vorum svona hobbybændur og við erum svolítið landbúnað fólk. Þetta er svolítið langt. Já, þetta er svolítið langt sko. Eigum hesta og kindur og smala hund. Og einn dreng. Já, ætla að byggja um að hafa hundin og drengin ekki á hérna. Ekki svona, ekki. En hérna, já. Og svo náttúrulega eins og segi, við erum með, svo höfum við hana Áslaugilega áfæli. Hún sér okkur fyrir salati og kryddurtum og þessum fallegu blómum. Og það eru þetta bara hérna hinum yfir kalli. Já, stutt að fara og hörpuskerinn, fersk hérna. Hún er alveg ævintýralega falleg og góð. Beint og breiðafrið. Þannig að þetta er svona hérna á Breiðafirði og þetta er á sjó og þetta er á landi. Já. Þetta eru forréttadisk. Já, við notum þessa platta sem forréttadisk. Þetta er bara birki hérna á sjóskóinu. Og þetta er jólatreið hérna á Kvemmilskarunum fyrir 6 ára síðan. Þannig að þetta... Bæðandi undan sig við þetta, tókstu það niður í skjóli nætur. Já, þetta er að brenna þess á austurvelli, þá bara hirtu það niður og söga það. Þú segir kjötvinnslu á það. Hún er bara hérna aðeins ofar í bænum. Og það er bara Narfi að stofa sem að er já. Með... Já. Ok, hvað er það gerðum þar? Við verðum vinnum allt kjötvörfurinni, við tökum allt inn í heilu. Og til þess að svona laga gangi upp, þá verðum við að hafa þekkingu til þess að geta náttúrulega hlutaskeppnunum niður í réttarvöðva og geta nýtt hvernvöðva á þenn hátt sem að hægt er að nýta skeppnunni því að við getum ekki setið með eitthvað eitt eftir eða tvennt eftir. Við verðum að nota allt, þannig að við getum ekki bara borið fram hryggvöða, fyllið, við þurfum að nota afturfyllið, miðfyllið, præmið og við þurfum að nota aða vöðva og framparturum og við þurfum að nota alla vöðvan úr lærinu, flatstekina, þríhettingin, klumpinn, innalærið, hækilinn og allt. Þetta er bara, við byggum okkur til aðstöð til þess að vinna hlutina svona. Svo hefur verið að vinna með naut líka frá stakkarni, laufi og þresti. Þannig að hérna... Sem er bara hinum við hérna. Hinum við hérna. Allt hérna sagði hérna. Skila þetta sér krefjandi hérna. Vakumpanninn hérna. Þannig að þetta er mikil vinna, en þetta er eitthvað óbáslega að gefa. Á lokum, hvað fyrst ykkur skemmtilegast við þetta? Mér finnst skemmtilegast að við séum saman að vinna. Já. Þetta er þvílíkur munur fyrir okkur sætara að hafa með okkur drengin okkar. Já. Þetta er ekkert smá skemmtilegt. En auðvitað að geta borið svona brandstílur, það er bara eitthvað með þetta er svo dásamlega. Vita hvað stendur á baki, alveg. Já, maður er alltaf, maður fer svo öruggum með diska. Já. Það er bara flott. Mm. Og þið fáir hós inn í eldhús. Já, þetta ég held að við séum bara, partur að þið líka þú ert fann að vinna svona, að þá ertu fann að hugsa alltaf þessu framvarnið. Og bara, þú veist, eins og ef þýði lambalæring, það tekur það 10 daga. Já, já. Og þú veist, það er allt öðru sér hugsað um það. Við höfum séð, það er sorglegt að segja frá því, en við erum fann að sjá til dæmis í lambakjötsframleiðslu sprautusamta lambalæring. Já. Sem er alveg hræðilegt, sko. Sem er bara... En þó að kannski við vitum það, hún stendur svo með 10 daga, takið það úr frosti og setið í ískápulátið eða í 10 daga. Ja. Þýðum kjöt til dæmis við 2 gráður og í hálf raka, við erum að raka takið í kjærinu til þess að það þotni ekki þetta. Þannig að þá gerir þetta hægar og líka rakinn sem er í kjötinu, hann fer líka að leita út. Þetta er svona þessi þurrverkun part-time, sko skilur við. Þannig að við erum svona aðeins að losna við rakan og kjötum, þannig að við séum bara að við dragi kjöt á þessum tíma. Verður bara betri steik. Það ætti enginn að keyra í gegnum Borganes á þess að gefa sér tíma til að kíkja í safnahús Borgarfjarðar. Sýningin Börn í 100 ár er ekki bara til gags og gamans, hún lætur engan ósnortinn, enda saga okkar allra. Þið eru með svolítið magna starf hérna í safnahúsi Borgarfjarðar. Geturðu sagt okkur aðeins bara á því? Já, með mikill ánægju. Við höfum sett okkur það markmið á síðustu árum að vinna með skapandi listamönnum. Og það hefur gefið safnastarfinu bara nýja vídd. Og við erum hér stödd í sýningu sem heitir Börn í 100 ár. Þar sem að Snorri Freyr Hilmarsson, mikill listamaður okkar mati, segir sögu Íslands á 2000. öld
í gegnum ljósmyndir og hluti. Og það sem gerir þetta sérstakt að það sést kannski en við erum eins og stöddin í risavöxnu myndalbúmi. Og listamenn eru alltaf að spyrja gest spurninga, eins og til dæmis hvað tími og hvað stærð. Og erum við stór eða lítil gagnvart fólkinu sem að var hér á undan okkur og lifði tíma sem voru að einhverju leiti og kannski mestu leiti miklu erfiðari heldur en þeir sem við erum í. Og þessi sýning alþjóðleg og það skilja hana allir, það fara ekkert tungumál hérna inni. Það sama hvort maður kemur á Tælandi eða Rússlandi, við skiljum ljósmyndalistina, við sjáum mannlífið bara eins og það var, vegna þess líka, það svo sérstætt með íslensk söfn, við lifum í litlu samfélagi, þannig að ljósmyndirna sem við fáum inn eru beint úr fjölskyldum. Þannig að hérna horfum við bara beint inn í hjartað á okkur. Og þetta eru börn í 100 ár, hann að segja sögunni gegnum börnum þekki, og hann byrjar hérna þá 1900 og svo getur svo gengur áfram í gegnum tíman. Já. Það nefnilega svo margt í þessu. Snorri lætur fyrst ljósmyndina sem tekin 1900 á íslensku eldhúsi eins og það var þá. Það mynda konu, þetta tekið í miðfyrðinum og konan sem á myndinni, hún lítur út fyrir að vera 20 árum eldri, heldur hún örugglega af því að vinna álagi var svo mikið á okkur frá unga aldri. Og síðan lætur hann okkur labba í hans Snorri í tímalínu í 100 ár. Og spurningarnar tíman eru allstaðar, eins og til dæmis, ef þú getur gengið þvert yfir gang frá árinu 1938 og yfir á 2008, hvað hefur gerst í millitíðinni? Og ef maður 5 ára, þá finnst maður hafa lifað rosalega lengi, en ef maður 75 ára, þá hefur maður bara lifað í augnablik. Víðsýn. Við eigum ekki að hugsa ferkanta, við eigum að vera skapandi og sérstaklega í fuglasýningun okkar sem hérna líka að þar Snorri, þetta nú allt bara mín kannski túlkun en ég vann mikið með honum, að þar hann að segja okkur að þegar við fæðumst og erum lítil börn þá hugsum við opið, við erum skapandi og okkur finnst allt mögulegt og við búum til ævintýra heim úr engu, menna við legum okkur á beinum, ég legg mér á beinum og svo verðum við eldri og eldri og við fáum meira uppeldi og meira af lögum og reglugerðum og meira að okkur sé sagt hvernig hlutirnir eigi að vera og svo kemur listamaðurinn og segir já en fuglinn hann fyrir ofan þetta allt hann hefur aldrei neinn takmörk í sínu lífi nema bara náttúruna eins og við og hún og hann sér endalaust ættir þú ekki að gera það líka Já og svo kemur þarna dimmt tímabil Þarna dettur inn í hérna, segðu okkur aðeins bara því. Já, það embla svolítið gaman. Það er einmitt líka svona mínum mati aftur hugleiðingum tíman og svona hvað við breyst. Að við löpum í sýningunni gegnum 2-3 metra í algjöru myrkri. Og fyrst hugsaði ég, þetta getur aldrei gengið. Við fáum hérna eldri borgara og allskyns fólk og þetta mun bara ekkit ganga upp. En ég var ekkit að tala það við Snorra mikið, en það var hann bara á fullu í að skapa. En hann hérna hugsaði að mínum mati sko bæjagöngin, þessi dimmu sem lá alltaf inn að baðstofunum í gamla daga og það að við höfðum ekki rafmagn. Ég meina þegar við vöknum í dag þá kveikjum við og áður við förum að sofa þá slökkum við. En barn þarna á fyrir hluta aldarinnar, það var í myrkri svo mikið hluta sólarhringsins á þessum dimmu mánuðum og svo lætur hann mann koma úr þessu myrkri og inn í gimsteinin okkar sem er baðstofa frá Úlfstöðum í Reykholtsdal eða Hálsasveit eftir atvikum. Þegar fólk að koma hérna bara allstaðar að úr heiminum, heldur að börnin, heldur að skipti máli að miðla í gegnum börn, við eigum þetta væntanlega öll sameiginlegt, allar þjóðir. Já, þetta er svona glögg athugasemd því að í gegnum árin síðan 2008 þegar þessi sýning opnaði, þá höfum við upplifað það að það virðist vera alveg sama frá hvaða kemur veraldarinnar fólk kemur, það skilja allir það sem við erum að gera hérna og það tengja allir við þetta. Fólk kemur kannski til mín nærrið því með tárin í augunum eftir að hafa farið hennar hring og upplifað okkar sögu í gegnum börn
og það segir kannski hluti eins og það skrifa jafnvel í gestabókina hluti eins og pappi minn dó í fyrra. Akkur ertu sem safngestur að skrifa það í gestabók að pappi þinn hafi dáið í fyrra. Nema því að listamaðurinn og ljósmyndirnar, við höfum ekki gleyma ljósmyndalistinni, það hefur snertig. Og svo var einn Ameríkani mér mjög minnstæður fyrir tveimur árum sem kom hér, eldri maður, prófessor fyrirverandi við háskóla, labbaði hér allt, var lengi að skoða, svo kom hann til mín og sagði á hann að fór, we are all alike, við erum all eins. Og var ekki eitthvað sem að tala líka það að þessi sýning lifir svo lengi með þér, þú ert hérna, hún situr svolítið í brjóstinu, hjartanu. Já, og það var sko að kom hérna, menn ferðaspekulantar frá Lonely Planet sem að við erum svo lánsum hafa farið inn í þá bók með mjög lofsamlegum fallegum ummælum. Og þeir komu hérna og þeir skrifuðu eftir að hafa verið hér þetta í, bara í þá bók að þessi sýning sé með fólki löngu eftir að það farið frá Íslandi. Já. Það rosalega verðmæt orð. Takk fyrir kvöld, við sjáumst eftir viku.